Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foila sátor mazé Allar cúkuriya, Allar meherbani, Allar rahmot. Baki añárar zedún Rohingya mozlum bái boináin duniyar kuna kunar mazé, duniyar Allar zobinor mazé zedún Allaye hoiyate basai raikké, beggúnor cúkuriya. Añí gunágar Zafar Ahmad Abdul Goni, Meherumor zimmadaror torfóttun. Aziya beci ocánti loiyóre uggúa vidiyo banaiyóre onorar hañsé, hár uggúa Rohingyar cámme foóñsibálla bóli. Aziya date óilde 15 tarík, August mac 2025. E vidiyo ibár man gorónor moksód óilde añárar mozlum Rohingya muhájirin ókkol, mozlum ókkol Arkanor zobinor mazé 2024 óite ehón forzonto hodún Rohingya zalem ókkolor Arkan Armir átor mazé mara giyé dé, ar militarir átor mazé mara giyé dé, iínor ocánti loiyóre azi onorar hañsé kissú hotá hoibálla bóli, onorar loi kissú sharing goríbálla bóli, onoráttu kissú honó ekkán bála ekkán comment faibálla bóli acá gorí vidiyo ibá gorá zar. Aziya añára Rohingya óilam dé duniyar kuna kuna, aziya forbá dumma, áñcca bá dumma boni boni eri sogór faní rasta rasta, hále hále, doriya doriya, fare fare, aziya añárar sogór faní. Baze kiyóttu sog neeli zargói, háinte háinte. Baze kiyór ocántir zoriya fool ói zargói. Baze kiyé mentality facing gorér. Baze kiyé gúmot mori zargói. Maincóttu zodi eto dilla sinta tákile, biyaram no tákile uddá biyarame dóri boi táke, biyaram aái zagói. Aziya añárar mozlum koum ókkol, pablik ókkol, añárar Rohingyar lidar ókkolor hañsé, siyasotdar ókkolor hañsé, politician ókkolor hañsé, youth ókkolor hañsé, aziya añárar Rohingya pablik ókkole sai táki, añára tarálla bóli honó ekkán bála ekkán ham goríyum, bála ekkán solution tarálla bóli añára bair gorí faijjum, tarár safety security di faijjum, otóba foóñsai faijjum Arkanor zobinor mazé. Yíanor acá loi fori boi tákire házaró Rohingya ókkol asé. Aijja forzonto añára zará leadership dir, zará activistship gorir, activist ókkol así, zará añára siyasotdar ókkol así, zará añára politician ókkol así, añárar bútore fitna ókkol dinottú dine bari zargói, anbon dinottú dine beci ói zargói. Añára ek báiyor ek bái boni no farir, ek báiyor hotá ek báiye fúni no farir, ek báiyor fúañti ek báiye hána hái no farir. Aziya kiyólla añára ei ocántir mazé fori giyói? Óite fare Allah añárar uore berazi ói giyé goi. Allaye añárar uore entehal gorér. Zodi añára zodi buzí faridde tákile, báfi faridde tákile, óite fare Allaye añárare rahám goríbo, Allaye añárare ekkán bála ekkán rastar mazé tuli dibo. Zodi añára zodi sóiyi rastat sóiyi ham no gorídde tákile, Allaye aró boro boro entehal ókkol gorí añárare fúrai félaibo. Yíaye fúrai zargói, cámmeyo aró asé de íno fúrai zaibo. Yíanolla bóli añára zedún Rohingya báiyain ókkol asó around the world, duniyar kuna kunar mazé, añí gunagaror torfóttu onorar hañsé request gorídde, añárar mozlum Rohingyare hone basaibá de, keéngorí tará basi faribó de Arkanor zobinor mazé, keéngorí tará Arkanor zobinor mazé zindigi gorí faribó de, keéngoríle añára uggúa age zendilla indigenous uggúa koum accílam, asóli koum Arkanor zobinor uggúa malik accílam, kibáfe añára hon rasta loiyóre añárar abar Arkanor zobinor mazé añára zindigi gorí faijjum de, añárar aibó de generation olla keéngorí añárar rastaré clear gorí faijjum de, yíanor uore onora ki báfor, ki gorór, beggúne añára hoiddé añára koumor ham gorír, koumolla añára kurbani dir, zar bote ze zendilla fari enti añára abas tulir. Mogor añárar kurbanir zoriya, añárar mihinnotor iínor usila no bonedde yián dahá zar, koumor honókkan añára fiucare bodoli faridde yíano añárar torfóttu éilla añára nize bazi no dekír. Kiyólla añárar bútore nattafak, añárar bútore fitna ókkol, añárar bútore, añárar Rohingya mozlum koumor bútore bicéc dibain gorédde ér bútore, bák gorí féledde ér bútore, bák ói zargói ér bútore. Eén thaimor mazé añáráttu Rohingya beggúnottu ettefak ówa foittó de thaimor mazé, beggúnottu ek sonor mazé át rongol beggún diyéri, añáráttu koumoré basa foribó de thaimor mazé, añára koumoré aró zulumot tuli dibálla, zulum aró dinottú dine beci óibolla añára kucíc gorí de yían dahá zar. Duniyaiye añcér. Rohingyar kaháni ókkol iín sai saiyéri duniyaiye añcér, duniyai tátta bazi gorér añárar loi. Kiyólla añára aziya hoóite añára mozlum koum hoóir, añára muhájirin hoóir, añára ansar hoóir. Mogor añárar bútore mozlumor hálot duniyaiye no dehér. Añára mozlum hísabe duniyaiye honókkan tarár sogór cámme ítara loon no far. Kiyólla añára koumor bútore dibain zehón dinottú dine bari zargói, añárar bútore zehón koumor bútore koume zehón naforot beci bari zargói, yíanolla bóli duniyaiye yó cúzuk loiyéri añáráre zeddúr gorá forér, añárálla zeddúr gorá foittó eddúr no gorér. Yían only añára zará activist ókkol así, añára zará leader ókkol así, añára zará siyasotdar ókkol así, añára zará politician ókkol así, añára zará youth ókkol así, añárar obehélar zoriya, añárar bútore bonabon no tákonor zoriya, ettefak no tákonor zoriya, ettehad no ónor zoriya, aziya añárar mozlum public ókkol dinottú dine zulumottú zulumot fori zargói, zulumor uore zulum tará facing gorér. Yíanolla bóli aññí gunágaror torfóttun añára zedún Rohingya siyasotdar ókkol, politician ókkol, activist ókkol, youth ókkol, ar zará public individual ókkol, beggúnore añár torfóttu message uán dim. Ó báiyain, ó bóinain, onorá suk ar háçi no táikko. Allaye suk diyére saibálla, han diyére fúnibálla, zuban diyére matibálla, nak diyére bála hóraf bac faibálla, kucbol otóba bac hoi faribálla. Aziya eén eén kimot zinis Allaye añáráre di baade, e kimot zinis iínor, hádiya iínor añára niyamot nizere nize añára di no zanir. Allar cúkuriya adai gorí no zanir. Allaye ítalla dinottú dine añáráre mozlumottú aró mozlumor rakér, añárar uore honókkan rahmot Allar torfóttu nazil no ór. Yíanolla ó báiyain, ó bóinain, meérbani gorí onorá beggúne onorá rasta onorá tuwai lo. Allaye onoráre suk diyé, zuban diyé, han diyé, demak diyé, beggín diyé. Onorá basíri lo, honnán onorálla better óibo, honnán onorálla cámme generation lla, añárar fuziyain nati futilla bála óibo. Yíanor uore onorá basí loiyéri, onorá beggúne ham goríbolla bóli, field or mazé lamiyéri, zattú ze platform asé, platform iín loiyéri, Rohingyar mamlar uore óile beggúnottú ettefak óiyéri, koumoré basaibálla, koumor justice loibálla, koumor hók wafes koume aníri, koume abar Arkan zobinor mazé wafes óiyéri, abar zindigi gorí faribán, éilla ham onorá beggúne gorí zaiba bóli acá gorír. Añáráttu ehónor mazé honíkiyaré acá goríbar thaim nái. Nize zeddúr fare dúr tíyaiyéri nizor koumoré basaibálla, nizor koumoré hefazoti dibálla añárar uore zimma foré. Aziya añára dinottú dine boro boro decót zaibálla añára bafir. Bormat ket felaiyéri teka gointo giyí, tekattú abar rupiya gointo aiccí, rupiyattú abar bath gonibálla aiccí, bath gonibállattú abar ringgit gonibálla aiccí, ya ringgit gonittú dolar gonibálla bafidde. Zeto to Arkan loi dure zaibálla buli, dure foribálla bafir, morga Arkanot zaiyóre wafes óiyore zindigi goríbálla buli, aibóre generation olla miras boni táibálla buli honikka kucíc no gorir. Afsusor hotá bái hín. Asé de uno onora liyanor. Ar nuwai keén goribo, tarare zodi live murder gorer hoile, genocide continue zari raikké hoile, honikka duniyai yarar maze honikka jannan easy gori dibálla no sar. Zar bote te zanore duniyai yarar maze long time goriri zindigi goribálla, táibálla sadde ere bútore har uggwá insane. Aijja añára koumottu honókkan rasta no tákiri, honókkan koumor leader ore acá nai de yián lla buli, koumor leader ókkole honókkan gorí di faribo de yián no dekíri. Aijja koume zar rastare te tuaiyóre, tara jan basaibálla buli decóttu tiyag gorer, dec tiyag gorer. Ar hotodin tákibo zulumor bútore? Ar hotodin nahái tákibo? Ar hotodin hono communication sára zindigi goribo? Hoçé dabai, hoçé faní, hoçé gór, hoçé bát, hoçé torhari, hoçé gúm zaibor zaga, kissú nai. Aijja hontú añára leader crisis, leader crisis, siyasoti crisis, activist crisis, youth crisis or maze así. Beggúne añára ehón kurisir fol ói giyói. Mogor koumor fol honikka no boni. Koumore basaibálla, koume jane basi táibálla fol aijjó honikka boni no fari. To yián lla buli añár torfóttu añárar zedún Rohingyar siyasotdar ókkol asó, politician ókkol asó, zedún activist ókkol asó, zedún añárar Rohingyar youth ókkol asó, zedún Rohingya public ókkol asó, beggúnore añár torfóttu aros uán gorídde. Arkan añárar zobin, añára Arkanor Rohingya, añára Arkanor uggwá indigenous koum hísabe nizere nize zeilla añára iman aníri, Allar hañsé iman aní, Allar hañsé kolma foriri iman ainní, yá yó otón añárar Arkanor zobin yián añárar otón de yián ore añára kobul háiri, ze zindi faro indi defend goríbálla, Arkanor zobinor maze wafes óiri, Arkanor zobinore añára thikai rakíbálla buli, Arkanot asé re Rohingyare basi táki fare fán, jan mal hefazit gorí fare fán, añára beggúne kucíc goríbálla buli añár torfóttu aros gorá zar. Ar ó báiyain, kabba kulasa magga ók, kabba lungcure maze ók, UN Human Rights Council ók, OCHR office ók, directly tara ekkán decor uore ekkán dece directly interfere gorí no fare. Mogor interfere hoóñtte gorí fare de, añára duizone maramari di, e time maze third party aiyóre surai dibálla ai fare, ki óiye fusár loibálla ai fare, bonai dibálla ai fare de. Mogor añára mair hát así, añára maridde nai. Añára zobin hárat así, zobin wafes faidde nai. Añára hotá huwat así, ham goridde nai. Añára duñraduri goridde así, destination ot foóñsidde nai. Duñridde ziyánot ze zagat zaibálla, e zagar maze añára no foóñsir. Añára duñraduri sóiyenor, añárar zagat hotá hoidin sóiyenor, añárar honókkan sóiyenor. Kiyólla? Añára sóiyi dekí baade, zani baade, añára no dekír, no zanir. Fombo dekí. Ite moille morok goi, añáre ki faiyé? Añí basi loiyí, yá nosfi. Ehón Rohingyar bútore yá nosfire, yá nosfir uore fori giyói Rohingya. Títalla hoidde báiyain, añára yá nosfir uore tákite tákite ar hoto bosór tákiba? Zeçé zaiba eçé tor bol boni giyói lagoi, añára tuáñra bol boni giyói. Zeçé zaiba eçé théngor uore bol tuli laitta fán laittar añárare. Ziyót zar yían mazé añárare naforot gorer. Kiyólla naforot gorer de? Aijja honíkka zoriya no. Añárare Allar hókum nobir torika ziín hoiyé ín no gorir de. Ítalla añárare duniyai aijja naforot gorer. Aijja duniyai añáralla buli zeddúr gorá fare eddúr no gorer. Ar zone gorí dibo, ar zone loi dibo, ar zone hábai dibo, háiyum. Kissú faibálla kissú diya fore, kissú loibálla kissú gorá fore. Aijja oinno oinno koume nizor otonolla buli tará decór citizen ói bade, stakeholder ói bade, tará ki gorér? Ar añára ki gorír? Aijja taráre hár ekkán hók tái bade, fai bade, táki bade, taráttu dó aró bec hók ragedde tará fight gorér. Taráttu ziyán gorá fán gorí no fadde fight gorér. Aijja añáráre all right beggín deny gorí félai de, hár ekkán añáráre nac gorí diyé de, céc gorí diyé de, aijja untú añáráttu gín fitta nái. Añára fuisár uore ekin aní félai, fuisár uore iman ainní. Mogor zobinor uore ahlak banai di, zobinor uore, zobinolla añára iman aní no fari, ahlak banai no fari. Ze zobinor mazé añárar maa bafe añáráre biyaiyé, ze zobinor mazé añáráre duniyai deháiye, zobin yíanoré tiyag gorí, zobin yíanor muhábbot añárar dilor mazé nái. Zobin yíanor honó ekkán kissú añáráttu no dehér duniyai. Allaye no dehér, duniyair lidar ókkole no dehér. Duñro, duñro, dao, dao, mamu aiyér, mamu aiyér hoi duñron. Age añárar thaimor mazé military aliyó dar, dar, fulic aiccé hoilé dar, military de fulic no hoito thaime mamu aiccé hoito de. Buijjó né báiyain? Ze zeikká far, kiyé keñça sári zam marer, kiyé foóre zam marer, kiyé halo zam marer, kiyé bil félai félai, ail félai félai duñrer. Mamu aiyér de bóle. Háire afsus. Ei duñrar mazé aijja foijjonto duñrat así de. Ar hotodin duñraiba? Ar hotodin duñriyum? Tuáñr zobinot, tuáñr théngor tole ze zobin no tákile, tuáñr honó kimot nái. Tuáñr to honó ekkán decór legal ekkán status nái. Tuñí zedin sompotti zuraiba zagói, zeto billion óibo ki, tuáñr billion-e tuáñre hals no dibo. Tuáñr billion-e tuáñre honó ekkán cánti no dibo. Tuáñr billion-e tuáñre honó ekkán faida no dibo. Kiyólla? Tuáñrtu asól nái de. Asól no zuraibar agottún fuisá só-sompottir uore añára mori zairgói. Házaro báiyain asé, contract hamottú fori mori giyói de. Arkanor mazé zobin loibálla, gór zuraibálla, gór banibálla, building tulibálla, duan ekkán zagar mazé fañssán kinibálla, zobin ekkanir mazé fañskani zuraibálla, ettala bainné fañstala banibálla. Háire afsus, hoçé gilgói? Eggín céc. Kiyólla? Asól añára thík no gorí de tolla. Zodi asól thík goittám, asólanoré zodi añára kaima gorí aijja Arkanor zobinor mazé táki faittám, añárar hár ekkán ziníce añárar hoiyóre abas nilito. Fuisá zodi añár fuisá hoilé fuisáye ki hoó? Tor fuisá loi kiyólla añí ar zonor átot zaigói? Cúnare añár cúna hoilé, cúnaye añáre hoó de, tor cúna loi kiyólla añí ar zonor átot mazé tui añáre banai di félos, ar zonor hoilé besi félos. Zobinoré añár zobin hoilé uçá, tor zobin loi kiyólla ar zonor átot mazé añí zaigói? Ar zone lo féla, añáre ar zone soó, ar zone kuré. Yai hó báiyain, afsusor hotá. Aijja zeçé zar eçé añárar Rohingya morer. Zeçé zar eçé añárar Rohingya duk far. Zeçé zar eçé Rohingyare naforot gorer. Zeçé zar eçé zar Rohingyar sukor faní. Zeçé zar eçé Rohingya afsusot. Zeçé zar eçé Rohingya fool ói zargói. Malaysiar mazé 4-5 házar manúic Rohingya detention camp-or mazé. Kissú fool ói zargói, kissú mori zargói, kissú añtur ói zargói, kissú buk ói zargói. Fuaite fuaite Filistinor tuáre hóraf ói giyé manúic detention camp-or mazé. Aijja añárattu nila no foitto de no, añárar koumottú. Zodi añára zodi taráre cánti di faittám, aijja taráre sóiyi gán zodi sóiyi rastat tuli di di, Allar hukum nobir torikar bútore zodi añára zodi taráre gorí di faittám, duniyar kanunot asé, añárar Kurane hádisot asé. Indigenous koum hoó de ibáre zodi genocide goríle, honikka maitto aiyók marile, determination, self determination goríbolla right indigenous koumottú asé. Añára uggúa Arkanor zobinor indigenous uggúa koum. Añára har uore acá goijjí de, har uore biccác goijjí. Na Arkan Army añárar fóti zindigi goríbo, naki military añáráre Rohingya hoi mari loibo. This is not possible. Tuáñra aijja foijjonto fúnor, Arkan Armyr Tun Min Naing-e ki hoó de yián. Yá idún Rohingyare mari baade, yá military uore maijjé buli hoiyóre fara fara zaiyóre leil lor. Maincóre eta bola zai sain diya, tuáñra military maijjé buli hoó. Tuáñrar gór bari military furai diyé buli hoó. Abar military zaiba hoibo de, tuáñrar iín beggín military Arkan Army goijjé buli hoó. Noóile oinno Rohingyar opposite goijjé buli hoó. Iín hodún bahana dahái dahái duniyattú basibálla, duniyaré són hoddá kéladde. Ar hotodin són hoddár mazé tákiba? Ó báiyain, ó boinain, ar hotodin? Háre acá goródde? Duniyaye añárar mamala iín loiyóre mozaf gorér. Duniyaye añárar mamala iín loiyóre ki risarc gorér? Risarc gorí dokumentari gorér. Ei dokumentari mazé tái zaimmi re né? Zodi añára zodi, tuáñttu zodi 10ta tákile, aññí tuáñre fañsthá dibálla no báfiyum. Tuáñttu zodi kissú no táke, tuáñre hone modot goríbo? Aziya oinno oinno koume zeilla mojut ói faijje, añára kiyólla mojut ói no faillám? Edún prai 50 lákor uore Rohingya táki baade. Añára cánti tuáir, añárattú yián lager, uán lager hoir. Górot boi táile tuñí faiba né? Dagile tuñí lot faiba né? Oittol felai dibo né? Bara de de ítara, bara de, zara de ítara, boro boro gún dóri fele baade oittolla ókkol, pablik ókkol oittol feñça. Feñça baade zora mora gín zettóra fettóra zagói. Yá ki añára oittol loi táitam né? Ó Rohingya báiyain, ó añár bái boinain, ar hotodin Rohingyare hanaiba? Ar hotodin Rohingya hanibó? Ar hotodin Rohingya rasta fíça moribó? Ar hotodin Rohingya zobin sára tákibo? Ar hotodin Rohingya ar zonor tolla tákibo? Ar hotodin Rohingya ar zonor acá uore tákibo? Añárare, onora, añára Allaye beggúnore demak diyé de no né? Allaye añárare suk diyé de no né? Allaye añárare zuban diyé de no né? Allaye añárare demak diyé de no né? Oinno koume ki gorér? Háre hone ki gorí di faribó? Duniya yián óilde geopolitic. Taim uore ducmonor dusto banai baade nizor moksód hásil gorér. Taim uore use gora fore ducmonor uddá. Zodi nizor acáre fura goríballa ói tákile, nizor vision and mission successful óiballa zodi acá tákile, ducmonor uddá taim uore átot loiyóre tuáñr moksód hásil gora foribo. Ei duún Rohingyar apu esi ókkol asé buli hoór. Añára kiyólla goi no farir? Uggúa óiyore Arkanor zobinot zaiyóre, Arkanor mazé mozlum koumore kiyólla añára basai no farir? Arkanor zobinore kiyólla añárar átor mazé thíka raikí no farir? Ó báiyain, ó maa boinain, afsus, kissá afsus. Ude añára zeilla maa bafe zodi fuain duniyar mazé biyaile, fuainore zodi elóm no dile, fuainore cíkka no dile, fuain dhoóñr óile ki óibo? Yá yó añára Rohingyattu dinottú dine party barer, honó ekkán achievement ói no farer. Oinno koumottú zeto party beci ór, tara eto achievement ór, tara kamiyabi ór. Mogor añárar koumor bútore zeto party beci ór, eto fozzot beci, eto naforot beci, eto divide gorédde, ere bútore baf baf ói zar, ere bútore. Kiyólla? Añára insán noó niki? Allaye, Allar zobin iyanor mazé añára insán hísabe di felaiyé no né? Añára insán hísabe aiccí no né? Insán, insán, Allaye insán banaiye yián Allar hañsé cúkuriya. Arekkán cúkuriya bana foredde, Allar hañsé cúkuriya adai gorí no faijjum de kiyamot foijjonto Allar théngot mazé zodi sóida di boi tákile kiyamot foijjonto Allaye añárare musolman banaiyé yiánor cúkuriya Allar loi adai gorí faijjum né? Allaye añára táile oinno oinno koumor, oinno oinno zinisor feçot di faitto. Mogor Allaye añárare musolmanor, Islamor feçot mazé diyé. Aijja añárattu Islam ói baade, Islamor kanun kaida añárattu dilor bútore nái. Añára inore attíciya no gorir. 24 gónta ar zonor muhtasir uore. Diyan át, át uoror gán tempo asé né, nisor gán tempo asé? Uoror gán tempo asé re. Uoror gán óile doinna, nisor gán óile loinna. Añára gune loinna bonni re, doinna no boni. Añára doinna bonni re, tiki tákinna no boni. Rastar mazé moror. Moror din ki mora ki cóhid moror né? Arkanor zobin loi kiyólla fight gorí mori no fare, cóhidi mora mori no fare, añára mora. Añárattu cóhidor arzu no lager niki? Añárar koumottu arzu nái niki? Ó báiyain, har acá gorí boi táki re, hone añárare hók loi dibo de, hone añárar otonom añárare loi dibo de, hone añárar acáre fura gorí dibo de. Nizor acá nize fura no goille, nizor Hókolla nize no matile, nizor raitolla nize no goille, ar zone gori dibo né? Aijjó fúntu golla añára bekuf táki zargói, aijjó fúntu añára stupid boni tákibo. Maille kissúdin dór faraiba, kissúdin bade abar nizam ói zaiba gói. Ín lettaiba de né. Marile, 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 marile. Bade hotodin dohón sobor goijje, fore giyói maijjé hín. Ar hotodin háiba mair? Ar hoto bosór háiba? 1942 óite cúru gorí, 1942 óite cúru gorí, aijja fúntu mair hór. Háite háite házar házar lak lak Rohingyare fúrai félaiye. Aijja zedún manúic mori zargói, hín tui tuáñrar egana uccí óito, tuáñra ki báfita, ki goittá? Aijja zedún manúic Malaysiar, Indiar, illa Thailandor detention campot, IDC campor mazé asé. Ar zodi onorar family ókkol táite onorá bodol gorí faittá né? Aijja hín Allah honna hontú ki abas tulódde, hone hon ki lekódde. Asé de dec hínor gormot asé. Tolla hoidde báiyain, please listen what I say. I am very sad. I feel very sad. Añí beci ocánti gorír, onorá Rohingyar hálot ókkol, Rohingyar activistor hálot ókkol, siyasotdar ókkol hálot ókkol, politician hálot ókkol, youth ókkol hálot ókkol sai bade. Ar ekkán hotá onorár last point. Añára hoidde añára genocide survivor. Añára ya last stage genocide. Eçé hono ethnic cleansing nai, hono prosecution nai, hono prosecution nai, hono human right violation nai Rohingyar uore. Rohingya is now at the last stage genocide. Ongoing open genocide. Bout zone siyasotdar, elomdar ókkol añáráre hoó, tuáñra zafot tui hoódde Rohingya genocide gorér buli hoór. Tuáñrar leader ókkol hoódde to tuáñrare ethnic cleansing gorér, prosecuted gorér. Tui yián ba ki báfor bo? Malaysiar boro boro PNC ókkol, Malaysiar enforcement agency boro boro minister ókkol. Hóde duniyai honnúa loi zaibo, honnúa loi zaito bo, hon rasta loi zaito bo, tuáñrar mamela inore. Afsus. Genocide ki, ethnic cleansing ki, prosecution ki, human right violation ki, aijjó fúntu añára inore research no gorí dibo. Onora elomdar báin ókkol, beggún. Onora Google ot zaiyóre search gorí, genocide hóde in kiyóre hóde, ki goille genocide hóde. Ethnic cleansing goróde inore, ki goille ethnic cleansing in kiyólla hóde, ki rule, ki react hóde. Illa human right violation goróde, inore ki hóde duniyai. Inor sasti ki, inor punishment ki. Ethnic cleansing goille yiánor mazé punishment ki? Genocide gorór hoile yiánor mazé punishment ki? Meherbani gorí tuáñra beggún elomdar báin ókkol, onora search gorí, meherbani samme onora oinno word use no goijjó. Yián añár torfóttu onoráre hát zor gorí request. Ibá Rohingyare genocide gorédde. 1942 óite cúru gorí 1962 fúntu añáráre massacre goijjé. 1962 óite 2012 fúntu añáráre slow burning genocide goijjé. 2012 óite ehón fúntu añáráre open genocide. What you say again? What you feel? What you react? Caught by enemy for us? Please, meherbani gorí ze ze durot asó, e durot ze ziyán goríba goró. NGO óile uggwá, oinno uggwá, tuáñra ze ze decot asó, decor government onora, añára genocide, genocide hoi hoi táuro. Añára genocide goródde, añára genocide goródde, oinno zon hók goi no hók goi. Añárar nam añárattú to, zeilla añárar nam añára Rohingya hoir. Añárare goródde genocide. Ehón giyói ethnic cleansing, slow burning genocide, baade ki hoódde massacre giyói. Arkan Army goijjé re, no de añára genocide goijjé re. Massacre goijjé re, no de genocide. O the same like to the junta. Same policy junta. What you say? What you feel? Thank you so much báiyain. Beggúne cúkuriya. Acá gorí onora añár video lamba óile onora beggúne fúniba. Cúkuriya onorare beggúnore. Beggúne merma ucíyar ói zogói. Beggúne nizor wotonor lóble ze zindi faro indi ettefak óiyeri, ettehad óiyeri, nizor wotonot zaiyeri, nizor ducmon ókkolor mukabela goríbolla buli, nizor ducmonottú azadi loibolla buli, onora beggúne aijja lamo, háilla no, aziya goró decision. Acá gorí onora buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.